Kwabhanqa xa uqala ngoRamaphosa. Injani? Mama, sathwasa. Cela lahlanga lothwasa. Sasicamagosha. Ndifuna laa ngoma odwa. Saba famous apha izwe le ndawo. NakuTikTok. Ngena nakuTikTok. Sivumelwano. Mina nombondo savumelana, mina notata Ayamahlathi Sukuka ndoda. Basicamakusheni. Ndikubuhlelo obuhle bakwaTshaka. Ndingundayeni. Ndingungqungqushi. Ndihlaba ngobubele. Ndikudakile ndingundabasi. Sizigcinela ungomso abafana. Awuqhawuka unobathana. Abantu afika nini bangamagqirha kuthiwa ayeza. Masicamakusheni. Ndikutshobe mna ndingumdala. Ndingungconge mna ndingutshaba. Ndingutongo mna ndingutshwabe. Le nkundla iyasazi mfondini. Saziwa ngukhokho. Saziwa zizanuse. Saziwa ngamabhoko ekhaya. Saziwa ngonodlala bekhaya. Masicamakusheni. Phantsi kwesandla esihle ke samambono. Inye into eza kunika yena nomacirha. Usube nobulumko ebugqirheni. Usungagwagwisi. Bakuthatha bababeka apha. Masicamakushi. Apha ebugqirheni iintshaba zakho ibe sisitulo seenyawo zakho. Hleka nabo bonke kodwa suthemba namnye. Masicamakusheni. Phezu kwale bhekile sicelile sathetha. Saphalaza iinyembezi kuba sifuna into yobana iindlela zakho zibe mhlophe, iindlela zakho zibe mpuluso. Uyaphakanyiswa, usukuma amathambo nogxana bekhaya, ngoba wena uye watyunjwa kuba bonke, wanikwa negama kwathiwa wena uyintsika yamantoni, yamadoda. Into ethetha ukuthi inkundla yalapha izawulungiswa nguwe, uzayilungiswa ngokwethongo, ithongo elinikwa ngabantu basemagqirheni. Uzungajiki mhlekazi, uzungajikwa, usungajikwa nalithongo. Uzuyikhumbule mini gqirha makazi, basitamakushe kubonakala basolala phakathi kwengethe makazi, phakathi kwamarhamncwa. Uthi wayijonga le ndawo ifondini ineendidi-ndidi zonke zorhubuluzayo, kodwa isiphene, kodwa inzondelelo xa sithetha sithi thina singamagqirha, asezosibizwe elizweni kanti sibizweni into engekhoyo. Masicamakushe, ungasijikeli, usungasijikeli, usungathi ngoku xa sijongile uthi asingomagqirha, usungathi ngoku xa sijongile uthi xa uthetha into yokubana sixhoma ibhekile zirongo, ungathi ngoku xa uthetha uthi secamagusha aba bantu zange banyangeke, usungathi xa uthetha uthi abantu bathwele, usungathi xa uthetha aba bantu bayithanda imali, usungathi xa uthetha aba bantu benza into ezingekhoyo phakathi kweenkundla zabantu. Anamgula uphinde isizathu mna mawena abantu noba ungumgqirha noba sowuphumile kum. Basicamakushe phezu kwale nkundla nathi siyakucelela, sicelela into ibiintshaba zethu zintoni, zibe sisitulo seenyawo zethu. Bonakale sixelisa inyanga, sixelisa inyanda thina sobabini sacamagusha, singohlulwa nangubani na, singohlulwa nalithongo, singohlulwa nangabantu abalela ukuthula, ngoba thina siphuma kwisibeleko esinye. Sayithatha le ntsimbi singayifuni, kanti saphantsi kwaliwa lithamsanqa. Masicamakusheni ke naxa ndithetha usungajonga apha phambi kwakho, ujonge phaa, thetha le nto intle phakathi kwala maphahla lamacala, yiyeke le nto imbi, thatha le nto intle uzayifuza, uzawukwazi into yoba mawube nenzondelelo uphumelele kuyo. Ungathi uyazibona uba ngoku ngunogxana makasacamagusha, ukhukhumale kuthi mfondini sacamagusha, ukhamisa utyhale kula maphahla sacamagusha. Hayi bo, asoze iindlela zakho zilunge ngoba ubethwa ngunompusi. Asibulele Fako, thethe wathetha wathetha wagqiba, kodwa phambi kokuba inika uMamtshini bekhawutsho ngengoma enamandla. Masicamagushe, unabantu bakho Thixo, masicamagushe ngesithunywa, masicamagushe. Tunaba.